Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Sangpi Karlitang Rina Rongpipi aphan Lumding Road, JNM Center adunghet ingnamso along ape ri avepin anparta angho along pephunghet pen pangthekthekthe atum apran armu tekangdet pen abang arpum kelong. Diphu Police Station keparlo Lurulangso Sunday Market arai Sotendra Terang achor Sangpi Karlitang Rina Rongpipi ningkan 42 arta aphan pangthekthekthe atum apran armu tekangdet. Apran karmut aphuthak kopi koson pen apotma klardak pen chiniponpelang. Karlitang Rina Rongpipi ahem arai atum along Lumding Road 5 kilo an inglong arit kijuidun dunlo. Lake Chiti niphai 17 arni, arni kangsam hem kachevang apor ahut ritlo pen alangli inutvet amena ahem kachevangbom un ahut, amena ahem nangcheleledet pen ajok ahem asor lapen asomar atum hem nanglelelek pen ajok kiri chonthrolo. Seta ajo kangting apor apotsi thekpon longledetlo. Seta patumi Chiti niphai 18 arni kangsam apor ahut ansi kithitang abang arpum Lumding Road JNM Nurse Training Center adunghet ingnamso ajosi kithitang abang arpum longponlo. Kithilot Karlitang Rina Rongpipi abang arpum kelongpon ahut ke ape ari avepin lapen angho ta phunghet lapen ingnanghet pensi apran karmut pusi ahem asor lapen aporial atum pen thanpon. Ghotna abang ladak lo. Ante mo pen alangli abang pulo. Ajirpi atum si dam, ajirpi atum si. Kipon abang ke hala ke hangse hem, sarpi amen isi hangse hem asor atum lo damrap pele he. Chite bokhet dak Lurulangso dorap pele. Hala FIR alo pilap ne to amen. Hala atum rit dokok lo la bang bangji. Kipu ke amethang bangji pul he. Hatum bani ta thegunde mati. Nangdunde am FIR amen ta pilap lo sob to. 3 baji si FIR pidak. Netum bisas si ako nangchiri lo long da longlok lo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm si. Non latum ansi kevanglo, ansi nang. Orlong li bot edelo dak si dolo bichitim pane nangkecheck mo pini lo suni kirilo iri an achu chepinpin hem si dopik group chedamlaplo. Ada ke non itum family atum an velo. Le aphrang pe lason na mani ping selang saya. Oh, lason ave netum ke lason hutura muni kali. Netum keplang otum ani ne keduk ne ke contractual work policy choklem. Salary longle ko-an ne kosto ne te hem chedam apor ave lapu-an lo kam ke-ong. Arnivang ison pe ison kam ke-ong. Te laso aphuthak nanglitum map aphan lo honde do kano ka? Ne honde mane lake purhe chedel hem ta me lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhe thegunde mati. Komat tong klem komat ne ta me lake nokpik atum lo. Lason latum ko-an do justice ko hala mo pen, kemne, kachevojui abang ke? Nite ma, 42 plus 50 ka vela. Nite lo mati. Bola asomar lake non first semester vela. Asuti ban hem chedamji lo. Achor amen koson ke? Nite pu amen Soitendro Terang. Do ke huku. Anuvet si, mane, kodak hangpon, mane hangpondetlo. Mane, latum ta kedam ketong onglo pu jalo he. Mane, puthot dambom netum ta langdunde, mane, netum ta chinidunde ta mati. Mane, hem doklim netum ke bang ke mathalo thang theji ma pu. Mathalo. Amat, so jo, kosonne, komo. Anke nangtum kachini ke mentu lo? Netum kachini ke, pamo, pato e inut risomar si nangthan laso si chinichot. Mane ke tuve jo pangthang rilo. Tuve jo pangthang netum torch paklamlo lahai abit lom anke la je nursing gate lom anta auto torch paklamlo theklongle. Anke nalo kelong ke non ke? Non kelong ke la Tamtili arong la nursing training center pen asapso nangparchet la habit. Kithilo amen abang pune di? Kithilo amen abang ke Rina Rongpipi. Arta kon do? Arta 40 sose. 42 laso alom. Nalo ahem ke? Ahem ke Lurulangso, Sunday market. Nang abang ke asopo? Ne abang ke asopo Adakvam. Asopo amen ke? Ne men? Replang Terang. Okay. Non malom angkai arni kaheno parpik apor nangkele ahut abangphutin ta kedo kedam, kedo kethak kachere kenangsot. মানে ষ্টুডেণ্ট কৈছে। Jirpi le, মানে jirpo le, কৈছে, nedon le, netum classmate le, mate nekorte le ba nete le pura ning chethedam muvedet ason. Atheke monit atum mamatsi soitan aning pamathapon. Monit hijan kanghon kangjinso ave. Lasi kachere nangji akenangsot apor lo. Karlitang Rina Rongpipi alangli chor Sotendra Terang lapen alangli somar pinso a-oso inut lapen asopi banghini atum aphan chepamo kangrok. Ithiji apor kalilang seta pangthek thekthe abangphu atum apran armudetlo. Non amat komat abangphusi apran karmut lapen kopi koson pensi apran kedam ma klardak pen chini ponpelang. Lasi kithitang abang arpum Diphu Police Station atum aphan birta palesi kithitang abang arpum Diphu Medical College and Hospital along an postmortem aphan pontanglo. Kithitang abang arpum keponpo pu ahut pherangke atum raikom asaikhi atum aphan karjudun ahut kopi koson pensi apran karmut longpop ma pu karju pen kethakpon ke nelitum kiri tarlip pon matiklang pusi Crime Branch SP pen pherangke athengno lamthe ningjepon. News report, Karbi Anglong News Channel. এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা ৰংচেপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেট তেখেতৰ এইজৰ। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ মানে আমাৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। হয়। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথাটো হয়নে? এখন কাপোৰ আছে, তেখেতৰ আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। ঠিক। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.